Thuanc riu e. Asei ryanra katuakmei tuang ganv sw bam khwan sini, Ravguangc tuang zauzian paan khou rui asei mi tuang media khou aniu kaganv gaymei laatow chamna bammei hei Ravguangc tuang suaihiam e, Ravguangc ta kanganv makna daihna thuanc ku e. Kumna asei hei aniu mi tuang mbaanv kandih hei ravpian rihpian simei, kakum kaganv simei guangmei ganv khou, aniu maansei kaguayna khang, church, kaikhunc, ramei thei nang tuang business bammei taanv duan guay khou, education khou, aniu tuang social life khou, khatni katuang individual life, aniu meic guayna khang katuakmei ryanramei, asei mi tuang patna bammei tuang ravpian rihpian, kakum kaganv simei hei na, aniu tuang lungning khou mpeyna katingdiumei, tiangramei, mi hei guangna bammei tuang ganv the. Katuak katinmei guang bam sini, asei ai salou nimei hei aniu tuang lwmmei tuang phay ding hei akumhna bam ni cho? Aniu lwmmei tuang phay ding hei kachan makna, khatni aniu tuang machunmei hei tut makna, aniu tuang nzianmei hei nsam kei makna aniu nai bam khou twmei lam khou duina na kumna salou ni e. Faith, hope and love amid hardship na sa e. Ryanra kungmei chung khou lwmmei, machunmei khatni nzianmei twmei tuang lam khou aniu matak khat duina na kum zauc chamlou ni e. Mi hei Paul na Corinthianmei nunc phuamling khou hylou kamei tuang latbam khou tei rui na ai duina na mi hei meic guayna khou kumna kathay nchamlou ni e. Meic guayna rui na zauc nchamlou khang First Corinthians chapter 13 verse 13 tei, tiki ntaw mi lwmmei, rigunmei khatni nzianmei hei thu nai bam puni. Kumna mi guay khou hei daic liangmei thu nzianmei e. Mi hei Paul na Corinthianmei nunc guay khou hymei tuang latbam e. Mi hei Paul na Corinthianmei nunc guay khou saloumei tei aniu ni amu makna mi hei ningtow bam khang nai e tei kum salou ni e. Kalam thu mi tuang letter hei zaucmei ganv khou Paul na saloumei hei, Ravguangc na aniu maansei guay khang tiiloumei hei kaipat kazat gayna tiilou e twna sa e. Mi kiu thu thowkumhmei rui prophesy sw thaymei, ravmun dinc thaymei tiiloumei nai e. Thowkumhmei khang knowledge, maansei rui thay tak ngam makmei thay tak ngammei tuang ningting pumtan tiiloumei nai e. Hei tangv khou thowkumhmei lwm thukmei, lwmmei khou ngam naimei khang kaipat tiiloumei nai e. Ramei thowkumhmei rui kapumc hei kaipat swna nring, kaipat swna katlou ngammei, sacrifice swlou ngammei tuang gift hei nai e. Kummei tiki hei guay tei thu amaan kani de tw tuang e. Hei guay ruc khou tei daic liangmei thu nzianmei e twmei tuang lam khou mi Paul rui hy tuang e. Kummei tiki nzianmei khou tei na ram makmei ai salou nimei asei hei ryanra katuakmei, sumei, mikdui keymei asei mi tuang mbaanv kandih tuang lulung khou aniu kaikhunc maansei azuh rui lungc towna bammei ganv khou hei aniu tuang lwmmei tuang panty phay ding khou, aniu tuang machunna bammei, aniu tuang nzianna bammei hei tabui tuang thiak khou aniu bam khou cho twmei tuang lam khou salou nimei tuang the. Aniu tuang lwmmei tuang phay ding hei tangkhin kei bam tuang asei ryanramei katuakmei, mi tuang mbaanv kandih tuang ravpian rihpian simei guangloumei khou rui ramei thei nang tuang machunmei hei makna bammei tuang, ai hei ringc bam lan sa di the, akhang kanamei tuang mak khe, atuang panty luang guay khou gaymei guang dat pw lak khe. Asei maansei guay rui mi tuang lungning thiam lana aniu lungc kei bam nuh e ti tuang e, lungc kei bammei nai e. Hei tangv khou asei hei mi tuang ryanra katuakmei rui maansei ganv khat ta nang nzianlou thay makmei, nzianlou dat ngam makmei, ryanramei rui na nzian pat dat ngam mak bammei tuang panty khou lungcna bammei ai thu maansei guay ta nzianlou dat ngam pw lak khe. Lungning thiam keyna bammei maansei azuh nai e tw e. Kumna Paul rui samei tabui bam puni nang lwmmei khou tut kei riu tw tuang e. Paul rui samei Corinthianmei nunc guay khou nang tuang machunmei tei chwn ta nuhmei asei ryanra bam pw e na nang na khang gaymei guang dat pw lak khe twmei tuang hopeless, machunmei makmei, diu gaymei makmei tei nang sw nuh mak ge tw tuang e. Hei tangv khou nang tuang nzianmei naimei tei nang nzianmei nsam nuh mak ge tw tuang e Paul rui samei hei. Kummei zaeng khou asei hei Paul rui na nang ravmun dinhmei nai bam nuh e, nang khou tabui tabui tuang nai bam nuh e, nang maansei thay makmei tuang ningting thay bam nuh e, nang khou nzianmei mak e the nang khou ramh gang mak ge. Kumna nzianmei tuang panty khou lungc o. Kumna lwmmei tuang panty khou ni nang tipna lungc o. Nang tuang machunmei tei ni nang tabui tabui bam puni kandih tuang ryanra katuakmei rui na mi tei sw ama nuh mak ge tw tuang e. Kummei zaeng khou rui asei hei karuh khou pa kei thei, ntaw patna bammei kaguay hei thu aniu mangzau khou zaumei ganv khou how ta mang mi mi na aniu howmei tei kum tuang de tuang e. Reality kalingmei thu aniu tingkauh thangc neihla zaeng gayna Ravguangc ta thuanc lana nkhamhmei nungc kachangc kalingmei tuang kaganv aniu laatowmei tuang ganv nai puni. Mi ganv khou kiu aniu zauc le zauc Ravguangc ta how lana mi kaguay hei tina fulfill swlou puni e twmei tuang passage khou samei tuang e. Kumzaeng kalingmei gayranmei kiu how makmei hu khou, guang tang makmei tuang hu khou, aniu tuang lwmmei, rigunmei, nzianmei ta sw kasi mak khang aniu kage nai e tw tuang e. Asei kandih tuang lulung khatni aniu tuang kandih khou ryanra katuakmei tuang pat bammei guay hei rui na, aniu tuang lwmmei tuang phay ding, tii kachan mak khang aniu mpeyna karamh khang nai e tuang e. Aniu Christian tuang riak hei thu kumna sa e, Our religion is anchored in faith, hope and love, sa e. Aniu Christian tuang ravchap hei thu lwmmei, machunmei khatni nzianmei khou aniu tuang rung bangc chei swna bangc tip tiplou lana, ryanramei tuang dui muat azuh kamuat guang puni, nthiam tang chanmei rui azuh dui kamuat kum guang puni. Anchor, aniu tuang lwmmei tuang, aniu Christian tuang panty hei rung bangc chei, bangc tip tipna lwmmei khou bangcloumei ganv khou tabui bam se aniu guay tuang ryanramei sumei katuakmei rui aniu guay tuang lwmmei tuang panty phay ding hei tii kachat ngam mak ge ti tuang e. Lwmmei twmei hei tabui tuang cho? How makmei ta nai e twna rigunmei tei aniu lwmmei e twna thay e. Asei hei aniu guay rui na mi tuang baanv kandih tuang ravpiang guangmei ganv khou coronavirus kandih kabang tu ni khou anywhere, everywhere nai themei aniu guay lwm the. How mak ge aniu mi tuang virus ti hei. How mak ge ti aniu lwm timei zaeng khou rui asei hei nang sanitizer kaman kungmei laa lana nang bangc khiu, zei khiu puni kumna aniu guay khiuna bam e. Hei tangv khou rui nang Dettol sabon azuh gaymei rui nang pumclouna bam e. Mi guay tabui zaeng khou rui mi tuang baanv kandih khou coronavirus na padik thei aniu guay lwmmei na aniu guay how mak ge mei ti nai e twmei lwmmei zaeng khou rui asei mi tangc kei bam tuang e ti tuang e. Mi tei kumna asei hei believe in invisible God tw tuang e. Nang asei mi tei coronavirus na mak ge, how mak ge mei ti nai e twna aniu lwmna ram kaguay ni chiksinna tangc khou bammei kum how makmei Ravguangc ta ne, Ravguangc nai de twmei nang tabui nungc si nang lwmmei khou thiam keylou tuang e. Ravguangc nai e twmei nang lwmlou tw tuang e. Scientist, doctors khatni heikummei kaguay ta lwm bammei kum, lwm bammei khang suang Ravguangc ta aniu guay lwmmei tuang panty phay ding khou ntipna ding e thei, nang tuang kaikhunc khou nang tuang panty khou azuh ryanra katuakmei ravpian ripian azuh guang sini nang tuang lwmmei tei tut kun tu ramei ama ni tu ram mak ge ti tuang e. Aniu lwmmei tuang panty hei naina lwm khang nai e. Aniu lwmmei tuang panty phay ding hei Kaleb kumna lwm khang nai e. Kaleb twna samei thow cho? Israelmei nunc guay rui na Kanan kandih gut lungh khang ta bammei tuang changkam khou tei Kanan kandih gut zay nimei ganv khou Kaleb khatni kapammei nunc maansei ganv azuh thouclou e. Kanan kandih hei guna spy sw tho, guang rum tho, guang rummei twna sa e. Spy sw diulou the. Kummei ganv kaniw guang dat lana guay Kanan kandih hei nkhuay dui rui luangmei ram, phuling phulu rui tingthai pumpu rui gaymei ram ding the. Ram guayna hei gaymei ram ding the. Kummei tiki kaniw guay rui sa e, Anak kikta twna sa e. Anak samei hei liangtuang kikta sa tuang e. Liangtuang kikta nai bammei de. Amalekmei rui na sau nai keylou za thang bam padik the. Hittite khatni Jebusitemei rui na zingbut guay kati bam padik the. Canaanite nunc guay rui na the Sea of Jordan, Jordan tuang bank of Jordan, Jordan tu thau ba kati bam padik ngam the. Aniu hei gut khang kung pung de na kapammei nunc guay tei sa e. Kummei tei Kaleb rui kum sa bo, aniu ngam puni de twna sa e. Aniu ngam puni de. Kaleb tuang ram lwm tei tabui pi bam sini, Hittitemei, Jebusitemei, rammei thei Canaanitemei, Anak, liangtuang kikta azuh nai bam kandiu, Kanan tei aniu guay guna Ravguangc rui nkhavlou pang aniu guay guna laatow ngam puni de twna Kaleb tuang ram lwm khou rui na kachang changna kaniw Kanan kandih diu gu tang kan e ti tuang e. Aniu tuang panty khou mi tuang ram lwm tei sei hei tut makna, nang pu thei bam nuh e, nang pui thei bam nuh e, nang kaina thei bam nuh e, nang now nang na thei bam nuh e, ryanramei azuh nang tuang panty khou pat bam nuh e. Mi tuang ram lwm tei, Kaleb tuang ram lwm tei lwm khou rui aniu Kanan kandih gu tang khang de ti tuang e. Heina ramei Job katuang panty khou sw dai, sw pat lana, thei kanina, ryanramei kanganv tang bam sini, Job tuang ram lwm hei ni tabui nungc sini sam kei mak ge ti tuang e. Job tuang ram lwm tei, katuang lwmmei tuang phay ding tei tangkhin kei mak ge. Job 19 tuang 25 khou sa e, For I know that my Redeemer lives. Ata thuakloumeipu, ata kaloumeipu ringc bam de twmei ai thay de twna Job rui na lwmmei tei tabui nungc sini tut kei mak sa kan e. Heina ramei Shadrach, Meshach, Abednego tei ni aniu guay thay e. Guangc Nebuchadnezzar rui na kasa ravmaengc kasiamh thau lana mi tuang rav ti kalum bammei nunc guay ti hei, suang bammei tuang chakhwanmeipui khou phaiclou puni e twmei ganv khou Shadrach, Meshach, Abednego rui na phaiclou kandiu, aniu ta kalou bammei Ravguangc, aniu lwmmei Ravguangc rui kalou puni de. Kaniw tuang ram lwm hei charynna Ravguangc lwmloumei ganv khou suang bammei tuang chakhwanmeipui khou tei kawmei le sa riu, kaniw tuang hiuna sin kawlou mak ge, kaniw khou mei khou rimna sin nam mak ge twmei hei Shadrach, Meshach, Abednego tuang lwmmei tuang panty phay ding khou tei aniu guay how e. Mi tuang panty khou tei aniu ni lwm khang nai e ti tuang e. Tabui tabui pat bam kandiu, Ravguangc khou lwmlou bam khou twmei sei atuang pary khou kadai salou nimei tuang the. Kamei rui gay khang talou puni de. Nang now ntam bam nuh e, nang pui ntam bam nuh e, nang tuang kaikhunhmei ntam bam nuh e, sei kandih tuang ravpian rui. Ramei nang khang kungmei ryanramei katuakmei azuh nai bam nuh e, nang tuang ram lwm tei Ravguangc khou lwmmei taanv riu. Heina ramh makna hope. Nang tuang machunmei tei ni tabui nungc si nang lung gaymei machunmei tei, nang tuang diu gaymei tei tabui nungc si nang taanv nuh mak ge. Hope samei tabui tuang cho? Aniu rui kahawmei ramh khat laatow puni de twna machunna bammei tei tei hope twna sa e. Mi tuang kandih tuang ravpian dihpian simei nang tuang panty khou ryanra katuakmei azuh guangmei ganv khou nang tuang machunmei tei amaan bam nuh e. Mi tei nang amaan nuh mak ge tw tuang e. Ravguangc nai e, Ravguangc khou nang asei lwmlou o. Asei patna bammei tuang lulung guay rui aniu tuang hu duan khou tabui pat puni chu ni twna nang tuang lung gay kadanna bammei kaguay tei, nang tuang machunmei tei amaanna bammei guay tei amaan nuh mak ge. Aniu tuang machunmei hei tut makna bam khang kage nai e tw tuang e. Nang tuang future khang nang lung gay bam riu. Nang tuang economic, nang tuang business, nang tuang hu duan kaguay khang nang lung gay riu tw tuang e. Nang tuang machunmei tei nang tak makna nai bam o tw tuang e. Nang tuang education khang nang lung gay riu. Nang tuang panty khou tu khang zaeng khang, tabui tuang nang tuang economic life khou nang tabui tuang pat puni chu tei tabui nungc si nang tuang machunmei tei nang gat key riu tw tuang e. Sei mi tuang bari khou ai salou nimei thu, David rui na kum sa kan e, Psalm 37, 39 tuang 7 khou, Ringhpouc, nang tana ai rigun bam e twna sa e. Ringhpouc, nang tana ai rigun bam e. Mi hei tabui tuang cho tw thei, kandih tuang machunmei guay azuh amaan ngam bam nuh e. Azuh maan ngam kan sini, Ringhpouc ta thu katuang hope, machunmei rigunmei hei nai tan tana nai bam kani de. David tuang ram machun, mi tei aniu khou nai khang nai e tw tuang e. Ramh baihmei simei azuh rui katuang rigunmei tei tei sw amaan ngam mak ge tw tuang e David rui samei hei. Nang tuang laina rui, nang tuang sumei nuhmei rui, nang tuang lungcsimei rui, nang kaikhunc khou ryanra katuakmei patmei rui, David tuang hope, machunmei tei thu mi guay rui kata tii amaan ngam mak ge. Aniu ni David kumna aniu lung khang nai e tw tuang e. Kumzaeng khou nzianmei nunc guay, asei patna bammei kaguay hei kandih tuang lulung hei, aniu tuang maansei guay tuang lungning tii bak bam the, nang lung tii bak bam nuh the. Kalam thu, nang rui nzian chuimei nang na thei bam the, nang rui nzianmei nang now thei bam the, nang tuang kaikhunhmei nunc hei kapanty tat tina kalun zi howlou dat makna, pu sang khou rui na tarou bam thangc, graveyard, direct phungc ta lana, kazauh pana si howlou ngam makna, lungning bakna bammei nunc guay, nang tuang machunmei, nang tuang lwmmei tei, khatni nang nzianmei tei nsam key makna, taanv makna nang bam o twmei kum salou nimei tuang the. Kumzaeng khou asei hei mi tuang baanv kandih ryanramei tuang ganv khou tabui bui pat bam kandiu, aniu tuang lwmmei, machunmei, khatni nzianmei hei thu tut makna Ravguangc khou lwm bam ni, lwm bam nina de twmei hei tanna ai meic guayna khou katiulou nimei tuang the. Aniu lu rui kum swan kan e, lwmna kalat piumei khang ramh khatna sini ga tuang nai ni tu ramei twna sa e. Trust and obey. Lwmna piumei ramh a, ramh kachang baihmei mak khe. Hei ramh a kachang mak ge twna sa e. Aniu Ravguangc khou lwm lana aniu kalat dan piuna bammei thei, ramh kaguayna aniu khang Ravguangc tan dai talou puni de. Jisu nang tuang ryanramei tei nang thay mak ge twna nang kakhan bam nuh e. Nang tuang ryanramei kaguay tei Jisu thaylouna bam de. Jisu thay de, nang lung kabiuna bammei tei twna sa e. Nang lung kabiuna neihla ngam makna bammei tei Jisu thay de. Nang puat nritmei phungc lana talian lak bammei tei Jisu kamei how de. Jisu nang ta kadanlou bam de twna sa e. Zingbangc kalanv, ryanra ngam lakna bammei ganv khou tei, kalung kabiuna nang ta Jisu Khrista kadanlou bam de. Nang ta mpatlou mak ge tw tuang e. Kumzaeng nang tuang lwmmei faith, hope machunmei, khatni nang tuang ramzian tei tut makna, nsam key makna, gat key makna, nang tuang lwmmei tuang, atuang lwmmei tuang panty phay ding tei tut makna aniu guay tagunna bam khou twmei hei kumna kariatlou nimei tuang the. Aniu tuang lwmmei, machunmei, nzianmei khatni tabui bui bam sini, ryanramei azuh guang bam sini, ramh baihmei rui tabui tabui tuang sw bam sini, taanv nuh mak ge, tut nuh mak ge, nang lwm bam ni de. Ryanramei tiki ai nzian taanv, nzian taanv nuh mak ge tw tuang the. Ryanra katuakmei ding khou lwm tipmei tei rui, ryanra katuakmei tuang ding khou nzianmei patmei tei rui, ryanra katuakmei tuang ding khou machunmei nai mbumei tei rui kalingmei tuang Christian e twna sa e. Kumzaeng khou sa hei aniu meic guayna khou katiulou nimei thu, nang ryanra hei lwm tip hei, nang ryanra hei rigunmei mbu hei, nang ryanra hei nzianmei rui na gayku hei, gayku hei na aniu lwm khou twmei hei kariatlou nimei tuang the. Kumzaeng khou rui sa e, Paul rui na Corinthianmei nunc guay salou kamei, lwmmei, rigunmei khatni nzianmei hei thu aniu Christian khat rui na nai nimei tuang quality, Christian khat rui nai mak nuh makmei tuang macha khat the. Kumzaeng aniu tuang panty khou lwmmei hei mak khe thu aniu Christian ram mak khe. Aniu rigunmei mak khe thu aniu Christian ram mak khe. Jisu ziap ram mak khe. Aniu khou nzianmei mak khe thu aniu hei tabui tabui tuang sa bam nai bam sini hei guay tei sa ramh gang makmei tei kalammei thu lwmmei khang suang, khatni machunmei khang suang nzianmei ruina hei kaguayna tang suang daic liang e. Kumzaeng khou sei aniu ryanramei katuakmei, nang tuang panty khou, atuang panty khou pat bam sini, aniu lwmmei tei tut gut makna, khatni aniu tuang machunmei hei nsam key makna, aniu tuang nzianmei hei nsam key makna, mbuna gaymei tuang Christian tuang kheiliak khou lungc liak lana, aniu katuan nganvna ringh ngammei swna nkhampui nungc, perfection taw sa kamei kumna, Paul sa kamei kumna, nkhampui nungc aniu neihla zaeng gaymei tuang dam tei guangna laatow nimei khang ta machun aniu meic guayna lungc khou twmei kariatlou nimei tuang the. Swloumei guay khou Kaipouc Ravguangc ruina mbumei tuang suaihiam tiiloumei sw kaniw khou. Amen.